Malawi Today. Angande woye! Angande woye! Abana anthu anu awa ali kuno kumangochi kuchikoko be kumanki be anthu awa anabwera ena atana mizo timalipidwa maina mupini mwa kumanda president lero anthu awa abwera kunoko akusula chochita transport alibe anangotengedwa ndikusidwa sana lipiriridwe go and back pana anthu ali apa alibe chita china chili chose akulia pa masopano kuti bana muwathandize ndi ananu mistake imene ayipanga sataniso satapangaso azimene mistake yapanga ike sataniso kodi sizachitikaso nde bwana anthu akupempha lankhula linoka bwana waamve bwana chikangawa athu awapusisa nditumukhoza kuona akokhala pano pa filling station kuno kumankibe bwana anthu alibe chochita chonde athandize ndi ananu sikomo ndithu mmenemo ndi mmene mwamvera kuti nkhani zake mmene zikuyendera. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti tikukumbukira kuti masiku ambuyo a president anayitana anthu ku Chikoko Bay kumeneku ndi ku nyumba ya boma imene ili ku Mangochi. Kumeneku anawayitana anthu kuti akawapase ma 50,000 anthu kaya ndi osatira chipani cha MCP kaya ndi wina aliyense koma anthu anatengedwa ndithu ozungulira chigawo chimene chichi kuti Mangochi, Balaka, Machinga mmenemu, Zomba anapita kumeneko kuti akalandire ma 50,000 nde anthu kaya malembedwa maina koma kumeneku zinapezeka zoti zavuta anthu ena anabwerera ndithu ena mangotengedwa kuti akatengaso pobwerera ena mwa iwo ndi amene wakuti ali stranded ndipo akukanika kupita mmakwawo chifukwa choti alibe transport nde akudandaula anthu amenewa kuti akufunika kuti abwerere mmakwawo anthu amenewa koma ma transport alibe komanso angukhala pa filling station kusowa kuti anyamuka motani nde iya tidaona anthu amenewa mmene amapita ndipo Malawi 24 inalemba samba lawo la Facebook kunena kuti anthu amenewa mmene amapita amakanganira nanso kuti apite kumeneko ndipo anthu amene amauza kuti alemba maina amalowisaso maina azibale awo monga mmene akukambira apapamu ya pa tsiku limene ladalemba kunena kuti mmawa uno kunabuka mpungwepungwe mboma la Balaka pamene khwimbi la anthu osatira chipani cha MCP cha Malawi Congress Party limalimbirana kukwera galimoto zomwe zikututa anthu kupita nawo ku nyumba ya chifumu ya Chikoko Bay mboma la Mangochi komwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akugawa ndalama yokwana 50,000 kwacha kwa munthu wina aliyense. Anthuwa omwe ndikuphatikizapo amayi abambo komanso achinyamata anasonkhana pa maofesi ya polisi ku konsolo ya Balaka pomwe galimoto zimawatengera. Komabe anthu ambiri analoza chala wapa mpando wa chipani cha MCP mbomali John Mahata ponena kuti amakondera pakasankhidwe ka anthu omwe akuyenera kupita nawo ku Chikoko Bay. Mwachisanzo anthuwa anakwiya kwambiri pamene dzina la mwana wa Mahata linatchulidwa pa mndandanda wa anthu oyenera kupita nawo ku nyumba ya chifumu. Anthuwa atiuza kuti ngakhale dzina la mwanayo linatchulidwa iye pakadali pano osali ku Malawi kuno ndipo patenga zaka zitatu ali ku dziko la South Africa zinatengera polisi kulowererapo kuti bata libwerere. Ndipo ngakhale Achakwera akumwaza ndalama za nkhaninkhani kwa anthu omwe akukumana nawo tsiku ndi tsiku dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto adzaoneni monga kusowa kwa mafuta galimoto shuga kungotchulapo zochepa chabe. Mmenemo ndi mmene analembera amenewa a Malawi 24 kulongosola za nkhani ya anthu amene amapita kumeneko nde monga talongosolera kuti mutu wathu wa nkhani kwenikweni ndi kumene tikunena kuti anthu akukanika kuti abwerere mmakwawo amene amapita ku mwambo olandira ndalama zimene zikuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino ndipo anthu amenewa akupempha thandizo kuchokera kwa presidentiwo
komanso akuluakulu achipani chimene cha MCP kuti awathandize anthu amenewa abwerere m'makwawo. Nde uthenga ndi umenewo, akuluakulu achipani cha MCP ukakufikani akuti anthu amenewa muwathandize kuti abwerere m'makwawo. Koma kumapetoko analongosola mawu, anayankhula kukuwa mawu kunena kuti ifeyo anatipusisa ndi ndani kodi? Bwana Chikangawa atawapusisa. Nditumukhoza kuona akokhala pano pa filling station kuno ku Mankibe bwana anthu alibe chochita chonde athandize ndi ananu. Sikomo. Koma monga mwambo timawerenganso makomenti a anthu amene apanga pamenepa tikamva nkhani ngati zimenezi. Nde awa poyambirira kunena kuti 50 pini adya kwa zaka 5 koma Malawi ndi osangalala. Akuti ena akuti kususuka. Anthu samalephera kuyankhula zosiyanasiyana monganso mmene tikupempherani kuti muchitenso moteromo mu comment section mukamva nkhani imene. Tipitirire kuona kuti ena akuti bwanji pamenepa. Ena akuti bwana Chikangawa oye. Ena akuti kususuka ka 50 pini kosakwana ndi rent yomwe. Akuti tu ena akususuka ndi ka 50,000 koma kosakwana ndi rent nkomwe. Tipitirire kuona wena akuti bwanji. Nokha mukuti anangomvesedwa opanda umboni amenewo akudero. Ena akuti kususukira chips limodzi ndi salad. Ndipo ndemanga yawo akunena kuti kulandira 50 pini kuzunzika 5 years, what a shame. Amenewa ayankhula mokhuzika ndithu. Akuti koma kumeneko aizi wa MCP kufuna kulandira ka 50 pini koma kuzunzika 5 years. Amenewo so abwereza comment yomweja. Awa akunena kuti kupusa. Ena kuti aona kuti atani apite kwa Chikangawa mesa ndikomwe amapita. Amenewa akunena kuti apite konko akapemphe chithandizo chimene chifukwa kumeneko ndi kumene iwo amapita. Enawa nde akungolala tsopano koma ife zimenezo ndi zimene timangofuna tikupasireni kuwerenga zina mwandemanga zimene Amalawi ali nkuyankhula makamaka pa nkhani yokhuzana ndi nkhani imeneyi yowapusisa anthu kuti akawapasa ma 50,000 komanso kuwanyamula ndikuwabwezeresa ndikuwangowasiya kumangochi osakawabwezeresa m'makwawo. Imeneyo ndi nkhani imene timafuna kuti tikambirane komanso tikuziwiseni kwa amene mwina muli ndi achibale amene ali m'malo ngati amenewa. Nkhani ndi imeneyo, mwina inu kuwatumizirako kanga chepe kuti abwerere m'makwawo. Nde ife timangofuna tikuziwiseni zimenezo. Nde kwa amene mungotipeza kumene panga subscribe, comment, like komanso panga share ndikofunikira kwambiri kuti nkhani ngati zimene zikupezani. Tibwerenso nthawi ina ndi ma videos ambiri osiyanasiyana kukuziwisani zimene zikuchitika mdziko lathu lino la Malawi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakomano onse zikomo. Angande woye. Abwana anthu Angande woye. Angande woye. Abwana anthu awa ali kuno ku Mangochi ku Chikokobe ku Mankibe. Anthu awa anabwera ena atana mizo timalipidwa mayina mupili mwa komanda ya president. Lero anthu awa abwera kunoko akusula chochita transport alibe anangotengedwa ndikusidwa sana lipiriridwe go and back. Pana anthu ali apa alibe chochita china chilichonse. Akulia pa masopano kuti bana muwathandize ndi ananu. Mistake imene ayipanga sataniso satapangaso azimene mistake yapanga ike sataniso kodi sizachitikaso. Nde bwana anthu akupempha lankhulani nokha bwana waamve. Bwana Chikangawa atawapusisa. Nditumukhoza kuona akokhala pano pa filling station kuno ku Mankibe bwana anthu alibe chochita chonde athandize ndi ananu. Sikomo.